This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautog ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino. Talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho. Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila. Proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga.
Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones, and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker of Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor, free membership fee, and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed, eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. At tinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III. Para sa kabataan, maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, III. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Aarangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania!
Ahoy! Good morning! Good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And of course, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning Dubai, good morning Kingdom of Saudi Arabia, good morning Hong Kong, good morning China. Mga karandar, mga kasurog, buruhat, magrunat kan sa tuyang ugat. Sabayanin mainit, mainit na, tubig sana. Lord, thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. And siyempre, bago ang kabos giraray, sundantanin na mga tataramonin na mahal na Diyos. Ang digdingon na kita sa Bible reflection for the day. Taural daw may bago kitang Bible reflection. No? Thank you sa sponsor kaning. Mga karandar, mga kasurog, live na live kita sa duwang istasyon tabi, sa BicolNet Television and sa Arandar Broadcasting Services. Siyempre sa BicolNet Television sa panginginot ni SM Maestro Nelad Tuon and sa bilog na puwersa kan na BicolNet TV. Yaon dyan sa luwasan, Tagatod Barreta, si Kasurog Patrol numero 2, ang Tony K. And siyempre sa persaman kan Arandar Broadcasting Net Services, yaon man dyan sa luwas sa Probinsya Canalbay, si Karandar Fred Mendez. Okay, petsa 28 mga karandar, mga kasurog. Unina, an sa tuyang Bible reflection. Abril 28, 2021. Miyerkules sa ikaapat na linggo ng Pasko ng Pagkabuhay. Nakita nyo na ang Panginoon? Hindi pa. Pero una, hindi, dahil higit 2,000 taon na noong si Jesus ay talagang nagpakita sa tao nung siya ay isinilang sa mundo at nagkatawang lupa. Nagkatawang tao. Siyempre noon, nakikita nila si Jesus ng kanilang naked eye, ika nga. Oo, nakikita natin ang Panginoon sa pamamagitan ng ating eyes of faith. Nananalig ka ba sa Diyos? Kung gayon, nakikita natin siya. Sikapin natin na manatili sa liwanag na dulot ng Panginoon. At umiwas na mamuhay sa dilim upang laging malinaw ang tingin natin sa Kanya. Huwag din nating isasara ang ating pandinig sa Kanyang mga salita at anumang ating narinig sa Diyos ay matutuhan nating isabuhay araw-araw. So mga karandar, mga kaugat, yan mga surog, mga kaugat man sako. So dati tang istasyon yan sa Born TV. Good morning SM Ted. Dahil panali sa kunya ta. Mga kasurog, ang Bible reflection pong ini, hali yan sa, sponsored by Father Ching Zurbano. Father Ching, thank you and good morning sa imo. And syempre, petsa 28 na kan bulan na Abril. Duwan sa nangal daw. Rimati na naman ang Abril.
And syempre, good morning sa mga nakantabay na dyan sa saindang mga monitor, sa saindang mga television. Kay Buddy Alin Salomon dyan sa Winnipeg, Canada. Good morning, Buddy. Happy listening, happy watching. Thank you. And of course, kay Jomel Palima. Jomel, good morning man sa imo. Maray na aga nga idol asin sa mga parantabay. And sharing man kay Pinky Iskwami. Ay, kabats mini. Oy, Pinky, good morning tabi sa imo. Salamat sa imong Pinky Iskwami Pantry. Maray na umaga po watching from California. Maray na aga man tabi sa imo. Regards to your family, to your hubby. Regards. Good morning. And of course, kay Jensen Villanueva kan Santo Cristo Daraga Albay. Guys, good morning sa imo. Yan saring man sa bilog ng pamilya. Siring man kay Jerome Graho kan Barangay Kirapi, Castilla, Sorsogon. Okay naman sa mga nagasilibrar kan sa inang mga birthday sa oras na ini. Okay, sa petsang ini, happy birthday. And duman sa nag-anniversary, happy anniversary. And siyempre duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kamiyembrong nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po iyan mga kaarandar, mga kasurog sa lado kan mga nagkawarlat. Kung kaya ang programang ini nakikisumaro sa saindong pagmundo. Mga karandar, mga kasurog, welcome po kamo digdi sa programa. Pwede tabi kamo magpartisipar sa programa sa pagi sana sa pag-type dyan sa comment portion kan sa indong mga monitor. Pwede tabi digdian gabos, impormasyon o anuman na gusto nindong ipaabot sa mga nanonongdan. Pwede po yan digdi sa programang Arandar Bicolandia. Ini tabi si Aye Andes Arieta an sa indong makakasabay. Amintras nagapuon pa sana, naga-set up kan sa indong mga television, kan sa indong mga monitor. Pwede tabi nindo sa bayanin ni Kulikol an sa tuyang Una Paloma Blanca. And siyempre dakol kitang pag-urlay-ulayan sa lado international, sa lado national, and sa lado lokal. Katakod kan sa tuyang mga namamatian sa mga panahon na ini, sa mga momentong ini. Garo nagtataon nin nervyos. Ano daw ang dapat ang gibuhon tanganing ma-overcome ta ining sa tuyang pigsasapo na nervyos, katakod kan nagluluwas na mga impormasyon, mga bareta hali sa ibang lugar, lalo na sa sa India. Sa India, totoo ini na pigpaparaluwas dyan sa social media na dakol ang nagagadan, katakod kan na coronavirus. Aba ka na kung nabako ini intremis, makakatakot man talaga ini. Alagad, pag may mga arog na kaya ka ini, nakikidumamay, nakikisumaro tabi sa pagmundo, sa paghurop-hurop ang kamunduan. Programang ini dyan sa India sa pigpapahiling bagad dakol ang nagagadan sa pigsasapar na COVID-19 dyan sa lugar na iyan, sa nasyon na iyan. Ini kung maantisipar ini kan ibang nasyon, ta siyempre aram na kung ano ang dahilan duman, kung nagkakararog kayan ay dapat maantisipar na kan ibang nasyon tanganing dai na maarog duman. Ano ang pagkukulang duman? Tanata nagkagaradan, ano ang pagkukulang kan India? Ang sabi duman sa mga post, nagkulang sa supply nin oxygen. Ta siguro tinamaan kay ni sa mga lungs kan virus. So pigakuan ta kay paro sa laog kan sa tuyang hawak, kaya kay puhan so oxygen nagkulang. Gustong sabihin sa panahon pa sanang ini,
sa dai pa dai pa naarog kayan na lugar na yan, magprepara na nin dakulo na oxygen. Magprepara na. Tanganing day na marog parehas yang kan pag lakop kan coronavirus na dai na antisipar o kaya pinabayaan kaya naglakop sa gabos na nasyon. Takon sa pon pa sana sa sarong nasyon igwa na kaini dapat hinold ng pagpalaugon digdi so mga tawong hali duman sa lugar kung saan nag-originate na coronavirus. Pinabayaan nagralaog nagarako pa kay mga turista kaya name. Pero gabos ba na inabot siguro may mga binuruhian duman na virus kada lugar worldwide po ini. Kaya lang ining sa tuyangon yan, kung ano ang pagkukulang duman tanga nagsapo ni na arog kaya na pangyayari, antisiparo na kan kada nasyon. Iyan man sana ang pinaka best. Ano daw kung ang Pilipinas handa sa mga arog kaya ni? Dakol ba ang oxygen kan Pilipinas? Dakol ngaya pero ngaya so tangki kulang. Pirde. Kaya ang sa tuya mag-iringat na sana kita pirme, magsulot ning mask, observe the maximum, bako na kan minimum, observe the maximum standard health protocol. Ang kaligtasan kan saro, kaligtasan kan gabos. Dahil nakita mag-arog ka ito duman, minsan talaga ang mga Indiano man, may pagkasutil man talaga. Bata digdi ubaga sa tuya sa Pilipinas, grabing Indiano. Sana dahil na, salamat na nag-arog na sa ibang nasyon, pero may kitang huri, dahil talaga kita tatawakan antisipasyon. Igwa naman kay travel ban, may travel ban na Pilipinas, lalo na sa mga haliduan sa India. Iyan ang tama. Iyan ang tama, kuta na. Pero dapat, nainot pa. Nainot na kuta kita kan mag-travel ban. Kaso, aram ta na kung paano. Okay, so good yan. Baka naman dyan. Pwede nga yan, basta ikaw nga yakis. Swab test result negative. Ay na, mag-negative, mag-positive. Ay ikaw baga kipigapod ka mong asymptomatic. Kaya dapat na dahil na pagturugutan, dahil na magpalanding dyan, maski sa pahali. Iba na nga 14 days, for 14 days. Dahil na nga magpalanding dyan sa National Ninoy International Airport. Tanganing may bitarana, answering na pangyayari. So iyan ang madruda ko lang istorya, Iyan ang druda ko lang istorya sa lado international. Uyugon mo mas mass cremation ang pigagibo duman makahirak baga may lingwan mga tawong pigsusulo publicly yata ito sa public na ito sulo taday man pwedeng mag-mass cremation sa sarong pribadong crematorium. Dahil man gaya pwede yan ang dakol-dakol, kaya mas cremation ng pigibo sa publiko, makahirak mahilingwan mga tao na pigagatuan, pero makakoro konsensya. Kaya sa ibang reliyon, ako di akong pabor na mga cremation na yan, di ako kang pabor. Garo makahirak, at agadana, ginadan pa. Pero akseptado tabi yan kan na susyudad. Minsan nakaburo barato. Kaysa iburol, pero still mag-arog kaya nan sa kan pagkagadan talagang subject for cremation yan because carrier yan ki virus na kaipuhan masulok talaga. So wala kitang magini mo tayo ang proseso sa mga panahon na ini. Kaya observe always the maximum health protocol. Iyon na sanaan pinakasatuyang pwedeng magibo. Hi, good morning sa Bicol College High School Batch 86. And siyempre sa Bicol College Department Batch 90. Good morning and thank you sa pag-akseptar sa Bicol Ako Group. And sa taga Bicol Ako Group. Ano pa ito? Thank you Thank you very much.
standby tabi, kasurog patrol numero 2 sa Tony K. Standby pag alas 6, kunya na ha, malag na kita. 6 o'clock. And uni pa, nalibong ako, submarine na nalunod. Nawara, submarine kan, Thailand, 50 yata o more or less. Ang laog ka ito, naubos. Kumpirmado na kan Thailand na ano ini, nalubog. Dahil na nakabutwa sa submarine, nata daw ano, siguro kadaklan kayan is mechanical error. Pero submarine dapat naka-condition, ano? Ang Pilipinas ba may submarine, ha? Bako ako updated sa mga bagay na yan. Pag-abot sa Pilipinas, pero handa na ang Pilipinas na makigira sa China. Sabi ni Security Advisor Esperon, tama ba ako? We are not alone. May mga kaalyado baga, kaya dahil na kita magpara-inarte Pilipinas, takay puwanta talaga ang kaalyado, kay puwanta ang kasurog. Para umarandar na ang satuyang puwersa. Kasurog mo na arandar. Bicol Net mo na arandar net news. Iyo baga, ay nakan mga puro fried chicken. Ay nakaiyan, an kay puwanta ngunyan, kasurog tanganing da kita pagbulihon. Tanganing da kita pagminus-minuson. Taday taman kaya, maniwala kita sa dae, ako unta sa dae, dae ta pa man kaya. Inot an armamento ta kulang. Ikaduan mga personalista tibad kulang. Mala ta ma-recruit nga ni ang Philippine Coast Guard kay nasa 500,500 na personahe kan Philippine Coast Guard ang i-recruit ngunyan. Ano an padaron sa Spratly? Sa bagay tayo ba kitang Philippine Coast Guard? Igwa kita ki Philippine Navy. May maritime police pa. Dapat i-utilize iyan. Diyan para mintras. Yan mga pigtaram tao. Ngunyan gigibuhon na kan Pilipinas. Gigibuhon na mga karandar, mga kasurog kan Pilipinas ang presensya na magkaigwan in presensya sa teritoryo which kan saro tapa yan pigtataram. Ngunyan nakaisip na. Because siguro mga pasunod kan mga kaalyado kan Pilipinas na dapat igwa ngaya kamo diyan kitawo. Tama baga ako kan inot na programa sa mga inot na programa. Dapat ta teritoryo mo yan tawuhan kagang kitawo na magpasad-pasad yan. Parehas baga sabi ko ang kang harong na pagdain ng tawo dahil na pigi-istaran kihaloy na panahon. Kihaloy na panahon. Iistaran iyan kiiba taan pagsabot kan abandoned house yan. Yo. Parehasan kan teritoryo. Aday man niya pigi-intindi ngaya kan mga kan gobyerno kan na Pilipinas atuya na ngayaan. Patugdukan kipatugdukan dahil lamang nagmangno. O nagmangno man pinabayaan. Kaya iyo ngaya dahil nang labot kay ni ang Pilipinas. Takon pagpuon pa sa nakaito kan paghakot tinulag na mamamatian kan na China na iyan na lugar na sa Pilipinas iyan. Tada inintindi natural maisip sa China dahil na interesado ang Pilipinas sa lugar na iyan. Kaya dahil taman mabasol ang China bako yung tabing pading Xi Jinping pading Peng tama suginibo mo tama suginibo nindo. Taday man ka mo pigsaway, dapat ka ito sinaway. Ngunyan, mapirilik-pilik, maabot duman sa international tribunals, international court, mapail ki, no rin pa. Sa bagay, sabi ka ni ba, it's not too late. Maray nga ni ngayon. Sa bagay, gana na nga ni ang Pilipinas, pag-abot sa decision kan international court, pag-abot sa pag-abot sa pigreklamo yan manungod sa West Philippines kaya kung tumugot na ang China di sa tuya na so islang ginibo ninda. Ayan man ang advantage kung humali pero kung
Bahala nga ka mo dyan. Okay, ano oras? Alas 6 nin pagkaaga. Digdi na yan sa Bicolnet TV and sa Arandar Bicolandia, sa Arandar Net News. Okay? Mga kaarandar, mga kasurog, bagoan na pagiramdom, kuha unta na na, report, ali dyan sa Primero Distrito, kan probinsya, kan Albay, makakaibata si kasurog, patrol numero 2, Tony K. Alatha, tamadayal ako, tabi, kasurog, Tony K. Sabi niya, 40 anyos na lalaki gadan sa pananaksak sa Banuan kan malilipot Albay. Kuhauntan detalye kay kasurog na Tony K. Halatha, tahain daw ito so kunyan. Salaan na pindot ko. Sala Tony K. One. Una ha. Ayan na, nagring na si kasurog Tony K. Yes. Champion na naman kita na paano yun eh. Okay na. Putol ka sa ko. Sige, redial. Berdaw. Redial kita ha. Oh. Napawyes man ini. Sige daw. Tadaw. Name, kumusta? Okay na, sir. Okay, so, Okay. mga kasurog, nasa ibong na linya, Motso Guapito, na tagatod Barreta, lidyan sa Primero Distrito Canalbay, nasa ibong na linya, si kasurog, patrol numero 2, Tony K. Tony K, good morning, please come in. Yes, sir. Good morning. As in, good morning sa mga paraantabay kang Arandar, Bicolandia. Nagkura. Okay. Okay man. Okay. So, station manager ta sa Bicolnet, mata na? Good morning man kay, siyempre, kay Maestro Nel Adtuon. Kay SM Nel Adtuon. Malinamawon ang lalaking ini. Nagpaparaan ni pagbanggi. Gali kadakol na sasagi mo pagbanggi. Baka mga extra income ta. Pag nagrilingan da kitang talo, mapa-RH da siya. Yan. Kamusta? Ang sitwasyon dyan sa imong kinamumugtakan? Medyo sa presente, malipot-lipot ang paros digdi sa Primero Distrito kan Albay. Alagad may mga pangyayaring bako marhay. Di nga, ako nga nan-maestorya sa imaw. Nag-set up na ako sa studio. Uy, mag-brown out ang kasuwago. Sabi ko dahil na, rimate na sa programa. Pareta nag-resume so kuryente. Oni na, iguana. Kaya maligaya tayo ngayong Miyerkules. Okay. Good morning man sa mga personalis kang Albay Power and Energy. Salamat na restore mong giraray tulos-tulos sa kuryente. Aray tali sa mga dugang na informasyon, police report. Sige. Karong 48 anyos na lalaki gadan sa pananaksak sa Banuan kang manlilipot Albay. Dahil na nga nakaabot na buhay sa ospital ang sarong 48 anyos na lalaki matapos pagsasaksakon kang nakaaging banggi sa Banuan kang manlilipot Albay. Ang biktima tabi siya pinagbistong si Stephen Sabanaw. 48 anyos, driver mantang unsuspect, pinagbistong si JP Quiapos, parehong taga Purok Size, Ilawod, Malilipot, Albay. As in,
tapos tabi kang insidente, tulos man ng duminulag ang suspetsado, as in ang biktima tulos man ipinagdara sa ospital, alagad ipinagdeklara ini nga dead on arrival. Yes. Sa initial informasyon tabi Israel kang Malilipot Municipal Police Station, ang biktima bigla na sanang pinagsasaksak ang suspetsado sa maaraman na rason. As in, sa ngayon, palagos na pinag-aaram ang tunay na motibo tabi sa krimen. Mantang kasugma, palagos man ang pinagsasagibong at pursuit operation kang Malilipot Police Station para na tabi sa pagkakadakop ng nasambitan ng suspetsado. Oo. Tulos na ning duminulag ini pakatapos kang incident tabi Sir Aye. Yan ang medyo makamurmundo na pangyayari diyan sa Terminal Distrito kang Albay. Oo. Kung saan nakasabayan mo sa tinampo, bigla kasi ng saksakon. Aba. may kunyan may diferensyan pa yo or sa sakuyang pagiling may mga dati na ining personal grudge. May pwedeng may mga dahil ni pagkainintindihan, tagaro, ang magibukayan, bua, kung basta sa nang manaksak. Kaya lang, tama man na pulis, ano yan, Malilipot sabi, ano? Tama man ang piyagibukan autoridad na aramon kung ano. Aramon ang pinaka-mayor also talagang motibo kang krimen tabi, Sir. Yes, tapi perminan may dahilan. Mientras tanto tabi digdi sa Banwaan man kan Santo Domingo. Ang mga stray dog na naman ang naging problema kang mga motorista na nag-aagi digdi sa Banwaan kan Santo Domingo, particular sa Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay tabi Sir Aye. Ini matapos tabi Sir Aye maipaabot sa tuya ang reklamo kan sarong motorista na nag-aagi dyan, particular dyan sa may National Highway, digdi sa may sarong public baga dyan. Oo. Na pag 10 oras ning banggi, yaon halos na okupado kang mga buhing ayam ang nasambitan ng area. Oo. Kaya saro sa mga nagiging mayor na problema, talagang baga pinagigibo ng katurugan kang mga darakulang ayam pati ni Tabi Sir Aye. Minabalan rin dyan sa tinampo. Na talagang kung susubahon, talagang magdadara ng peligro sa mga motorista, tabi siya. Permina, dakol na kami kasurog to ni kay ang binawian in buhay, nagkarurungasan, nagkabararian dahilan sa dahilan kay ning mga stray dogs na ini. Roger, marasa pang dayan ng resurbiran kan mga barangay, kaya nga ni, sabi ka na nga ni, talagang kung sa kamaturan, sa katotohanan talagang maiiling ta ang kapabayaan kang barangay, official kang barangay Lidong, Santo Domingo, Albay. Not only barangay Lidong tabi, kasurog na to ni Kay. Halos gabos na barangay. Halos gabos, halos gabos. May may nangyari man na mga, sa mga barangay, may pinagbabang open. So, itong gari pinagsusurvey, susurvey, so mga kadahas household na igwaning mga pagsadiring ayam, alagad gariday manangyari. Iyo mang gilalay. So, sa Banwa ang Kandaraga, nadangog ko kaswarin dito sa sarong istasyon, taday ko man na kunyan, day ko man na interview, pero may oras kay ning ako naman ang ma-interview na ang pigagibo kan na DA diyan sa Banwa ang Kandaraga. Napiyotol kami. The number you have dialed. Ay nalubat si Tony K. Nina. Na ko nalubat ka. Okay, so aron kayan ang pigibo, may pigapod sindang gariyan na pigatara mo tabi kasurog na Tony K. So pigasurvey anta may igwas piga sa gibong kaya may isa sa gibong karo dog registration or pet registration. Yan ang gan. Ngunyan nata nga yata ay nangya ito
napundo nga yango nata day padaso garo may dugtag na ikakaag sa Yan, oo, ito ang pigalat, bay kan red tag dugtag. dugtag. Oo, kaya sabi ko, sa panahon nun yan, sa panahon nun yan, gari malabo pa ito sa alpug kong iisipon. At garo niya ako, garo ako masibag, jorok-joka naman. Gari ko ang naging, sabi ko na nga, nadangog taman iyan digi sa mga nagkakaroon barangay digi sa Fernandez nito kang Albay. Dapat agapuhan na gibuhon digi siguro ko. So agaran, so konkreto, so madalian na solusyon muna bago yan ang mga dugtag na yan. Talagang kung iisipon, yung pan sa katotohanan, lalo na sa sitwasyon niya. Yes, tama ka dyan. At indah, kung nataarog kayo ng marga ka-receive, ako ang barangay official gayon, barangay kapitan ako kasarog na to ni kay. Ay, talaga, para sarong barangay kami, imposible na dahil ko iyan ipakurulong pagarakudan or tarakmaon, tikpawon, karoon duman sa dugpound kan Albay provincial, di ba? Opo, iyo talaga sila yan. And also, so LGU, dahil ko man nasabutan, hindi sa Banwaan kan Santo Domingo, takang dati, grabe ka puga-puga sa indang operasyon sa pagsilo kang mga stray dog, alagad kang, ngunyan sa mga oras na ini, sa mga nakaaging bulan, gariday na naman na sila o sinawan ang espertos kang pinagsasagibumang kang LGU. Ton, we are in the Philippines. Yan, only in the Philippines. Na siyempre, pag mga kaya matanong, igwa ngaya kami niya pinagsagibong espertos. Pag inapot mo, alagad, alam mo yan, nangyari ngayon, medyo ngaya, laylo mo nangyari kami. Day pangyaso dugtag. Day pa sa dugtag. Ang apot diyan kung sa presente dapat tawaning magkakanig kong agarang solusyon tali. Garang ya digyan tikpaw or retrato nga ako, retrato ako. Yan. Tapos tagkatuto na sa na-picture na. Na-picture na nga. Na-video na. Musang rulit na kita. Mauli kita. Tapos ipagkaudilan mo sa page niya. Tapos isusubmit sa kunyan sa uro opisina ninda duman sa burobos ninda. Yan. Di na ngayon nagibo na kami. Tapos na susalo mo na alkalde nga idawan. Sa panginginot ngayon ni kunyan uni na. Winda. Nagkapot-kapot man kan silo. Alright, si Reyes, mantang sa kasugmaman, nagkaigwa maning mainit na lugaw sa malipot na panahon, handog kang Santo Domingo Municipal Police Station. Oo, kasugma, tamang-tama sa panahon, tadigdi sa Banwaan kang Santo Domingo, mauran-uran, iyuman, and sa bayan man kang pagsasagibo kang pagpapanao kang mainit na lugaw, sa malipot na panahon niya dara kang Santo Domingo Municipal Police Station. Sa mga recipiente tabi kay ni Sir Aye, itong mga paragraba digdi sa may party man kan San Isidro and boundary man kan Lidong Santo Domingo Albay. Ito sa mga naging recipiente kasugma. And syempre sa panginunot iyan ni Police Captain Adrian M. Flores of the COP kani. And iyon sa pang-apat na pagrangkada kang ika-apat na biyay kang Bayanihan Police Kasurog Food on Wheels kung saan na ito so beneficiaryo sa San Isidro, Santo Domingo Albay and also sa some part of the Lidong so mga katugangan na mga paragraba ang sa indang naging recipiente para matawaning mainit na snakan. Sabi siya kaya. Puga-pugan mga gibong arukan kan mga PNP maski sa mga tabi siya lagi. Talaga man na naiiling tang ispelos. Ano yan? Paano yan? Baka may pigabawi? Gano'n may pigabawi niya ng PNP. And also, nagpaluwas naman yan kaya ni si Sir Dexter Panganiban na suportado ninda ang mga pinagsasagibo kang mga manlain-lain na hipatura tabi Sir Aye. Baka kasuguan ni kan bagong regional director. Bako daw? Bako man siguro tabi Sir Aye. So bago man ito mag-abot, igwa na ng mga espertos na pinagsasagibo ang mga manlain-lain na hipatura. Kaya tama ito, pero may pinagbabawi sinda.
Baka nagre-restoryan man sa mga COPs, ano, uning yang gibon. Ano nga yung gibuhon tata, mahiling ta talagang maski sa inabanwaan syudad, dakol talaga alos arog kaya mga sila pinagsasagibo si Reye. Oh, digdi sa muya sa Castilla, arog man ka? Alog manggaan, oo. Kaya bawi-bawi muna sila. Sige. So yan kami sir, ang mga dugang na impormasyon hali din sa kuyang lokasyon. Patrol numero 2, Tony Kiliste, Kasurug, Bicolano, worldwide. Thank you very much sa Kasurog Tony K sa imong mga impormasyon. And syempre good morning man kay Idol Sir Mr. Macholito kan New Jersey. Sir, good morning sa imo. Salamat sa pagantabay. Mga karandar, mga kasurog, mabulit na tabi ang programa matapos sana nagkapirang pagiromdom. Halat nga na ha, tama parom. Ay man nga ang pagiromdom mo. Uni oh. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UMS, and GAS, technical, vocational, livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the registrar, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers: Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tobacco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tobacco, Karaan ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Shua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. And mga oras, ano oras man na yan, natod sa satuya kan mga minasunod. Nakulon nga. Yes, ano oras na yan, natod sa satuya kan full colors printing press and photography. Full colors printing press and photography na makukuha dyan sa Purok 7, Barangay Cruzada,
Ciudad Can Legazpi. Full colors printing press and photography is owned and managed by Mr. Ed G and Miss Rochelle Marcelo. And siringman, ang oras na yan, natun sa Satuyakan Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon, tayaw sa nang Kailera, Can Bicol College. Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Al and Miss Annalyn Aranya na ipapamana kay Tricia. Paghalin nindong Aluminum and Glass Supply, magbalyo kitinampo, mahiling nindo dyan ang Marciliana Law Office. Yan tabi ang Law Office kan abogadong servidor kan banwaang kan Daragan na si Attorney Joey Marciliana. No? Nangaipo kamon o mapagibo kamon in legal documents, nangaipo kamon in legal advice or legal consultation. Dyan sa nasa Marciliana Law Office. Hanapong si abogadong servidor Attorney Joey Marciliana. And siring man, kung naghanap ka mo nin rent a car, pwede tabi ka mo dyan mag-inquire sa Marciliana Law Office. Tan manager kan Sages Rent a Car. Dahil iba kundi ang aking gayo ni Attorney Joey na si Charles Joseph Marciliana. Auto ko, drive ko, safe ang biyahe mo. Sages Rent a Car. No? And siring man, mabuhay palan ang Enerwheel. Ang Enerwheel, kumusta na? Nag-community pantry na po kamo. Ini puro ini sa pagtabang Enerwheel Kagsawa chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbacena Marciliana. No? Enerwheel Kagsawa chapter. Kunan sa indong mga auto, igwa ki mga door diferensya, darahon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5 Barangay Binitayan, Daraga, Albay. RB Brothers Car Service Center, nag-opresir nin halos gabos ng trabaho sa pag-abot sa auto. Dahil mahaditaan na doktor dyan sa auto, nagmaster kan sayang trabaho, job duman sa abroad. Hanapon sana si Boy Gulyem, RB Brothers Car Service Center. Siring man naghahanap ka mo nin mga puwerteng Filipino cuisine, magpasyar sana sa Ignatius Lutong Bahay dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Ignatius Lutong Bahay, yaon dyan ang halos gabos ng putahe, kaya masisiram, Filipino cuisine. Ang Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. Siring man, so mga nagakarapi-kapi na sa mga oras na ini, kaya sabayanin mainit asin masisiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon tahampang sa Nenenggayo, Can Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Mary Ann Archaga. Okay. Pasirin kita sa ibang kaunahan na may mga specialties, lalo na pag-abot sa tinutungan, adobado, tinola, na native chicken, magpasyar sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa barangay o kaya Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. No? Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. Good morning sa mga personahis kan Tatangwin Fast Food. And siring man, digdi kita sa mga safety tips, safety household. Magamit sana nin di kalidad na LPG. Magamit nin gasul na mababakal dyan sa Top Gas Gasul, katayid sa nakan Petrones dyan sa Sintrong Banwaang Can Daraga. Top Gas Gasul is owned and managed by Mr. Brad Ato Lim. Okay? And pares ang gusto nindong masiram, pares, so piga pares mga beef and fried rice with garlic. O ninaha, magmati, kung harani ka mo sa Santo Cristo, o duman ka mo sa Loricos, pares, pares and may papaitan pa ba? O dyan. Pag digdi naman ka mo rin sa Ilawod, magpasyar sa Mams, Pares and Papaitan. Ayan, dyan sa Ilawod 3. Sain pa, dahil naman akong ibang midbid. Iyan man sa nang dua. Parehas po masiram dyan ang Paris.
Ay, good morning kay Marilyn Arsiga Magaong. She is watching. Thank you. Balikan ta itong istorya, itong report ni Kasurugto ni Kita. Diyan sa Banuang Candaraga, iyuman so namatitang pahayag kan DA na igwasinda kipiga may programa sinda pag-abot diyan so sa registration kan mga dogs, mga pets. No? Siguro pag pig-register kakaagan ka itong dog tag. Which sa hiling ko bako po ini epektibo, no? Bako yan epektibo. How if so sa ibang barangay daiman nagralaog sa imong barangay. O dahil man ito ma-identify kung kaysay. Dahil man kimangangako pati, lalo na kung nakadisgrasya. Kaya with or without kay itong programang ito, ang pinakadabis ka nagibuhon, gabos na naglagaw-lagaw, mga stray dogs, siloon, idaraon sa dog pound. Ngunyan, sumay mga sadiri, ikulong. Kung abo ninda madara sa dog pound. No? Day magpararatama, day bako ngani pag-apod kan pagpararataman ta day manaataman kimaray. Grabe na po ang dulot kaan base sa mga records. Grabe na ang dinulot na perwisyo kan mga ayam na nagralakaw-lakaw sa tinampo o kaya sa pang-publikong lugar. Kung day makakagat, maliligis ki motorsiklo, minablentong an motorsiklo, minsan gadan an mga pasayro. O kaya pasayro o an driver. Kung bakong gadan, panggas, barari. Because of these stray dogs. Kaya dapat, so mga tagsadiri mangkuta na, nata daw tadaing mga labot, daing mga concern. Kung daing manindo kayang atamanon, i-turn over na tabi nindo duman sa animal welfare. Igwa kayang supaw, pet, pau. Basta. So grupo kayan, itaw na nindo. Tanganing maataman ang duman kimaray. Takon papabayaan man sa nindo, hirak man. Bako man kamuan makairak, an makairak niyo. So ayam nindo, buda suma makakagat, suma didiskuido. Yo, bako umampo kamo. Bata pag magayono na ayam, sa muya iyan, sa kuya iyan. Pag nakakagat na kadiskuido, bako ko iyan. Hirak man. Pero okay na rin kung may mga durudog tag. Okay na rin ito. Kaya lang hanggang rin. Uni pasunamati ko. Ngaya, kumusta man ngaya ang kaso ni na swine fever dyan ngaya sa lugar nindo? Ay ngunyan ngaya, day ngaya, nai-record nga pag-abot sa swine fever. Natural po, day may record. Taday naman kiurig sa lugar nindo. Pigi-import na urig. Napiga karatay. O ano nga. Paano magka-record? Naday man. Nalibong ako kan sisimbagon kan. Kandi ikan banwa kan daragaraw. Kumusta ngayon, swine? Fever. Day nga kaming na. Aputan mga paratsinda kasi bisita tabi ka mo mga karandar mga kasurog dyan sa wet market o kaya kan pampublikong merkado kandaraga. Tasararado na dahil na nagatirinda wala na dyan. So ibang mga paratsinda dahil man nga ni kinababakal na urig. Tapos dahil na record na ay inda. Napawyispan kita. And siguro, sige na ngaya, tangani ngayang dahil nadigdiki magarta mo, uring tangani dahil ngayang swine fever sa lugar ta. Remember na ang DA, secretary ba, yon? Na kakasuhan o kinasuhan nin korupsyon.
Yun na nga ni ito. Nag-import, sige so import kay karning origta may itong patch da, may patong. Bilyon ang pig-urulayan tabi mga kaarandar mga kasurog. O yogon mo an, sige an import, igwa man palan ang Pilipinas kipang supply. So mga hog raiser, igwa nga yan. Uni man nga yan sinupply may, parang yan na konsumo ni. Tapos sige so import. Why? Why? Because of fraudulence. Iyan ang problema. Isos, ay na, so anti-graft and corruption. Iyan ang kaipuan na mawara sa Pilipinas na inot ang corruption. Tanganing magtuninong ang Pilipinas. Patukawon kami sa anti-corruption, pero pwedeng madali man ang buhay. Pero talagang mababawasan. Mababawasan ang korupsyon. Matugdo kitang team, ma-apply kita sa gobyerno. An sa tuya, so anti-corruption lang. Ay, hinda. Basta kwarta ng pig. Oy, congratulations sa congratulations sa kunyan sa DPWH Engineering District 1 and 2. Garo na ka kunyan ini kasabay inis na ito sa top 10 sa top 10 DEOs or District Engineering Office sa highest in absorptive capacity as of March 31, 2021. Ang nanginginot digdi, Albay First DEO, Regional Office Number 5. Sa panginginot ni District Engineer Reynero A. Zerda. Okay? Alang kao, 95.58%. Albay Second DEO, ikaapat po ini, na igwaki 94.13% sa panginginot ni District Engineer Warren B. Azotea. Ayan. Nagsurunod na so iba. Top 10 ini po ang inot, Albay First, ang ikadwa, Samar, Second DEO, ikatulo, Negros Occidental First DEO, ang ikapat, Albay Second DEO, ikalima, Batangas Port DEO, ang ikaanom, Zamboanga Sibugay Second DEO, Pangasinan First DEO, Nueva Ecija First DEO, ikasyam, Eastern Samar DEO, and Cebu, ang ikasampulo, Third DEO. Ayan. So, di ba? Maurag. Duwang district. So, Third District. So, Third DEO. Wara. Wara nga ya. Uni pa kuta. Magayon pa ini pag-urulayan na pighapot ni Justice Secretary Minardo Guevara, manungudig dio sa kunyan, sa pig-require na police clearance, makitransact na sa Department of Labor and Employment, pigha-require ki police clearance. Ay, grabe man. Kung libre, okay. May bayad po ang clearance, police clearance. Gura, no? Ay, grabe na ini. Siguro nagkaigwa ininhoron ang Department of Labor and Employment, budaan PNP. Na magkaigwa nga kita, i-require nga nindo. Nawara ng aning trabaho. Halimbawa, makitransact ang mahagad ki ayuda sa duli, gagastusan pa mananggad. Iyo ini question man ni Senador, ni Senator Joel Villanueva. At ang ngayata, kontra ini, buda si Justice Secretary Minardo Guevara and si Senator Joey Villanueva. Pag-urulayan ta po ini sa aga, no? Sa aga ta pag-urulayan. Okay? Sige, so mga karandar, mga kasurog, at inabot na kita kan parametras na pamamaaram digdig sa programang Arandar Bicolandia. Giraray initabi si Ayi Andes Arrieta. Nakasabay ta sa luwas si Kasurog Patrol Numero 2 Tunike and sangaran giraray kan Bicolnet TV
and Kanarandar Net News and Information Broadcasting Services. Kami minapaabot nin salamatunonononon sa daing sawang pag-antabay sa programa. Sana oral daw yaon ka. Miyerkules po ngunyan, ano? Miyerkules po ngunyan. Petsa 28. Sige. Giraray sa aga, magribang kita sa oras na 5:30 hanggang 6:30. Sige, mga karandar, pirmi sa ng rumdumon, sudati sana!